Вести Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Республикадин кьил Владимир Васильева июндин 5, 6 ва 7 лагьай йикъар кӀвалах тийидай суварин йикъар яз малумарунин къарар кьабулнава. Нетижада дагъустанвийрихъ вири санлай къачурла, ял ядай вад югъ жезва. Ихьтин къарарди инсанриз вилик акъвазнавай мусурманрин суварихъ галаз алакъалу диндин вири къайдаяр суварар кьилиз акъудун патал къулай шартӀар тешкилдай мумкинвал гузва. Къейд ийиз жеда хьи, мусурманрин кьилин суварикай сад тир сив хуьнин сувар 5 лагьай июндал гьалтзава. Москвада мискӀинда меркезда яшамиш жезвай лезгийрин ифтардин мярекат кьиле тухвана. Ина ам жуьреба-жуьре халкьарин векилар тир дестейри, гьа жергедай яз къецепатан уьлквейрай тир халкьарин векилрини кьиле тухуз 10 йисалайни гзаф хьанва. Леки фондуни ФЛНК-дихъ галаз санал и чӀехи мярекат тешкиллудаказ кьиле тухун патал ийизвай харжар чпин хивез къачуз им кьвед лагьай йис я. Ифтардин мярекатдал тебрикдин келимаяр рахайбурун арада ФЛНК-дин президент, Россиядин Президентдин къвалав гвай миллетрин алакъайрин советдин член Ариф Керимов, Леки фондунин генеральный директор Гьасан Гьасанов, Плеханован тӀварунихъ галай университетдин проректор, экономикадин илимрин доктор Асали Асалиев, рагъ экъечӀдай патан чӀаларин институтдин илимдин чӀехи къуллугъчи Руслан Къурбанов, Мегьарамдхуьруьн районда Дагъустандин муфтиятдин векил Шамил Рагьманов ва масабур авай. Леки фондуниз мергьяметлувилин куьмек яз пулдин куьмекар Россиядин вири патарихъай агакьна. Дагъустандин шейх Агьмад Афанди Татарстандин меркезда республикадин президент Рустам Миннихановахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Гуьруьшмишвиле Дагъустандин исламдин университетдин ректор Мегьамед Абдуллаева, Симург обществодин генеральный директор Саммад Хакимова иштиракна. Кьиле фейи рахунра Татарстандин ва Дагъустандин арада диндин образованиядин ва руьгьдин культурадин рекьяй санал кӀвалахунин месэлайриз килигна. Шейх Агьмад Афанди ина Россиядин исламдин институтдиз, Болгариядин исламдин академиядизни килигна. Ам Казандин Кремлдиз, гьакӀ маса мискӀинризни фена. Москвада Интермузей 2019 тӀвар алаз музейрин 21 лагьай международный фестиваль ачухнава. Идан гьакъиндай Дагъустандин культурадин министерствода малумарна. Дагъустандин патай фестивалда республикадин культурадин министрдин заместитель Салигьат Гьамзатовади, дуьньядин культурайрин ва динрин тарихдин музейдин директор Диана Гьасановади ва директордин заместитель Самиля Неджефовади иштиракна. Фестивальдин сергьятра аваз кьиле тухвай гуьруьшмишвиле Дагъустандин культурадин министрдин заместитель Муслим Телекавова, дуьньядин культурайрин ва динрин тарихдин музейдин директор Диана Гьасановади иштиракна. Дагъустандин образованиядин ва илимдин министерстводин делилралди, республикада школадиз фидай яшар тахьанвай аялрин идарайрик кутун патал нубатда акъвазнавайбурун кьадар 23 агъзур касдилай хьанва. Детсадрикай дарвал хьунин месэладиз региондин кьил Владимир Васильев килигна. Дагъустандин лайихлу эцигунардай тир Амар Амарован гьисабрай, детсадар патал имаратар йигин еришралди эцигиз ва пулдин такьатар кьиняй тийиз жеда. Коррупционерризни пулдин такьатар чуьнуьхдай мумкинвал амукьдач. Халкьдин Собраниядин депутат, Единая Россия партиядин Казбек райондин отделениядин секретарь Далгат Махачева райондин больница ремонтар ийиз куьмек гана. Малум тирвал, депутатрин тӀварцӀел райондин са кьадар инсанрин патай, кьилди къачуртӀа, дяведин ва зегьметдин ветеранрин советдин председатель Мегьамедован патай и месэладин патахъай кхьена чар атанвай. Чар кхьенвайбуру райондин больницада ремонтар ийиз куьмек гун тӀалабнай. Депутатди тӀалабуниз разивал гана, са куьруь вахтунда ремонт ийидай материаларни къачуна, абур больницадиз рекье туна. Россиядин триколордин пайдахдин 350 йис тамам хьунин гьуьрметда вири Россиядин эстафетадик Дагъустанни экечӀзава. Идан гьакъиндай и организациядин региондин отделениядин руководитель Сергей Никитина малумарна. Акция къенин юкъуз уьлкведа авай 1500-далай гзаф чкайрин отделенийра кьиле фида. Эстафетадин сергьятра аваз яратмишунриз талукь вечерар, конкурсар, Россиядин тарихдихъ галаз алакъалу тестар ва маса серенжемар кьиле тухуда. Гьар са мярекатдин эхирдай региондин центрдиз триколор гъида. Эстафета сифтени-сифте яргъал тир рагъ экъечӀдай паталай ва Сибирдилай башламиш жеда. Ахпа ам Уралди, Россиядин маса федеральный округрини кьабулда. Дагъустандиз эстафета июндин эхирдай агакьда. А чӀавуз чкадин вири отделенийра ватанпересвилин жуьреба-жуьре серенжемар кьиле тухуда. Эстафета 22 лагьай августдиз Россиядин Федерациядин государствадин пайдахдин юкъуз Москвада куьтягь жеда. Дагъустандин жегьилрин крарин рекьяй министерстводин къуллугъчи Фарман Меликова и йикъара Иркутский областда наркоманиядин аксина кьиле фейи вири Россиядин Байкальский форумда иштиракна. Аниз вири уьлкведай 120-дав агакьна экспертар атанвай. Форумдал рахай Фарман Меликова жаванрин ва жегьилрин арада наркоманиядин вилик пад кьунин месэлайрин рекьяй Дагъустандин жегьилрин крарин министерстводи кьиле тухузвай кӀвалахрикай суьгьбет авуна. Ада жегьилрин арада наркоманиядин вилик пад кьуникь элкъуьрнавай видеороликарни къалурна. Экспертри чи кӀвалахриз хъсан къимет гана. Дагъустан Россияда жаванрин ва жегьилрин арада чӀуру гьерекатрин вилик пад кьунин жигьетдай хъсандиз кӀвалахзавай субъектрикай сад яз малумарна, къейд авуна Фарман Меликова. Ахцегь райондин кьил Осман Абдулкеримова тухвай нубатдин совещаниедал килигай месэлайрин арада налогар кӀватӀунин тапшуругъар гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа, и кӀвалахдиз талукь тир. Анал рахай экономикадин отделдин начальник Азади Малалиева къейд авурвал, налогар кӀватӀунин вад вацран тапшуругъар районда эменидин рекье 96 ва чилерин рекье 120 процентдин кьилиз акъуднава. Совещаниедал рахай райондин администрациядин кьилин заместитель Алмас Шуаева 29 лагьай июндиз тухузвай Шарвили эпосдин сувариз гьакӀ гьазур жезватӀа лагьана. Райондин центрдал кьилди къачуртӀа, 28 лагьай июндиз Ленинан, Байрамован ва Алискерован тӀварунихъ галай куьчеяр, Валентин Эмирован Хуьруьг ТӀагьиран ял ядай паркар, вири майданар михьна лозунгралди безетмишунин, мугьманар кьабулиз гьазур хьунин кӀвалахар тамамарна куьтягьда. 29 лагьай июндиз Шалбуздагъдин авазар тӀвар алаз фестивални кьиле тухуда. Инсанрин хатасузвал хуьниз, мугьманар хъсандиз къаршиламишуниз кьетӀен фикир гузва. Совещаниедал Осман Магьмудовича мад са шад хабарни гана: райондин вад школа, Ахцегьрин кьвед ва пуд лагьай школаяр, Смугълрин, Кьакьарин ва Калукрин школаярни республикадин 150 школа конкурсдин программадик акатнава. 2019 лагьай йисуз райондин центрдал ял ядай зурба парк туькӀуьрунив эгечӀда. Сметадин къимет 17 миллион манат жеда. Чи ватанэгьлияр гьар сана. Инал чун Москвада яшамиш жезвай, ана кӀвалахзавай физикадинни математикадин илимрин доктор, профессор Неджеф Саркаровакай рахазва. Докъузпара райондин МескӀискайрин хуьре хана Усухчайдин школа, ахпа МГУ-дин физикадинни математикадин факультет, гуьгъуьналлаз МГУ-дин аспирантура агалкьунралди куьтягьна. Еке агалкьунар авай алимди Москвада Алмаз тӀвар алай конструкторрин бюрода кӀвалахиз башламишна. 1987 лагьай йисуз атомный энергиядин институтдин филиалдиз рекье туна. Гьа чӀавалай инихъ лазеррин лабораторийрин начальниквиле кӀвалахзава. Алай вахтунда ам Россияда, СНГ-да ва Европада акъуднавай 170-далай гзаф илимдин кӀвалахрин автор я. Неджеф Саркаров Ленинский комсомолдин премиядин, СССР-дин Министррин Советдин тафаватлувилин лишандин, Москвадин 850 йис медалрин сагьибни я. Эхиримжи хабарар давамарзава чна. 2020 лагьай йисуз цӀийи йисан суварар муьжуьд юкъуз давам жеда. Россиядин СМИ-ри хабар гузвайвал, яшайишдин ва зегьметдин алакъаяр идара ийидай уьлкведин пуд терефдин комиссия суварин йикъар тӀимиларунин мумкинвилериз килигзава. Суварин каникулар тӀимиларун цӀийи йисан суварин са шумуд югъ гьяд ва адан вилик квай йикъарал гьалтунихъ галаз алакъалу жезва. Алай йисуз 30 ва 31 лагьай декабрдин йикъар ислен ва саласа йикъарал гьалтзава. Гьаниз килигна и кьве юкъузни вири уьлкведа кӀвалахда. Гьа са вахтунда Ватан хуьзвайбурун йикъан гьуьрметдай ял ядай йикъар давамарзава, яни 2 лагьай февралдилай 25 лагьай феврални кваз ял ядай йикъар жезва. Вири дуьньядин дишегьлийрин югъ 7 ва 9 лагьай мартдал, гатфарин ва зегьметдин сувар 1 ва 5 лагьай майдин йикъарал гьалтзава. ЧӀехи гъалибвилин сувар 9 ва 11 лагьай майдин йикъара кьиле тухузва. Гьа икӀ, къведай йисуз Россиядин югъ 12 ва 14 лагьай июндин йикъара къейд ийида. 4 лагьай ноябрдиз халкьдин садвилин гьуьрметда вирида ял яда. 11 лагьай майдилай эгечӀна 10 лагьай августдалди Крымда Таврида-5 тӀвар алаз культурадин ва искусствойрин жегьил деятелрин вад лагьай форум кьиле тухузвайди малум я. Вири санлай форумда саки 3600 касди иштирак ийида. Тешкилатчийри 12 смена кьиле тухун пландик кутунва. Форумдин сифте паюна гьар сана 200 касди иштирак ийидай ругуд смена жеда. Гьар са сменадин кӀвалахдин нетижаяр кьада. Идалай гъейри, форумдин медиа командани тешкилда. Архитектурадин проектрин командани жеда. Форумдин кьвед лагьай паюна гьар сана 400 касди иштирак ийидай ругуд смена жеда. Гьар са сменадин иштиракчияр образованиядин программадихъ галаз танишарда. Форумдин эхирда, 22 лагьай августдиз, Таврида Арт Россия 2019 тӀвар алаз фестиваль кьиле тухуда. Спорт. Волгоград шегьерда дзюдодай кьиле тухвай вирироссиядин турнирда уьлкведин гзаф регионра, гьа жергедай яз Дагъустандани вири санлай 200-дав агакьна спортсменри иштиракна. Абурун арада Сулейман-Стальский райондин дзюдодин ва самбодин школада вердишарнавай, алай вахтунда Махачкъала шегьерда къайдаяр хуьдай органра къуллугъзавай Алидхуьруьнви Аслан Къурбановни авай. Ада Адыгеядин, Волгограддин, Чечнядин, Дагъустандин, эхирдай Самарадин дзюдоистрин винел гъалибвал къазанмишна. Вичин заланвилин рекьяй турнирда иштиракай 16 спортсмендин арада аваз Аслан Къурбанова сад лагьай чка кьуна. Идалай гъейри, Россиядин спортдин мастер тир ам турнирда виридалайни хъсан спортсмен язни гьисабна. Адаз медаль, кубок, пулдин пишкешни гана. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.